Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Dr. Alif. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang etika batuk dan bersin. Pada saat terjadi batuk dan bersin, maka besar sekali kemungkinan terjadi penularan penyakit melalui udara. Beberapa hal yang dapat kita lakukan untuk mencegah hal tersebut adalah yang pertama, dengan menggunakan lengan baju atau lengan pakaian untuk menutup hidung dan mulut pada saat kita bersin atau batuk, seperti berikut ini. Kemudian yang kedua, kita bisa menggunakan tisu. Ambil tisu sesaat sebelum batuk dan bersin. Kemudian gunakan tisu tersebut untuk menutup hidung atau mulut. Kemudian segera buang tisu tersebut ke tempat sampah dan segera lakukan cuci tangan menggunakan. Kemudian yang ketiga, kita bisa menggunakan masker. Menggunakan masker adalah yang paling direkomendasikan. Baik, itu yang saya sampaikan. Saya Rizky. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.